O le a tatou tapuai atu i le Atua. Ina patipatia outou lima o outou nuu uma lava, ina lalaga atu ia i le Atua ma le loto fiafia. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou tatalo. Ua e faaulufale le soifua o lou atunuu faatasi ma so matou faatauvaa, le malamalama o lenei taeao fou. Mai faigamalologa o le pogisa ua mou malie atu. O matou i ai se vaega o lou tagata e ala i le tapuaiga i lenei taeao. Faaaogaina ai lenei ala faasalalau, molimoli ai le feau o lau talalelei. Paga lava lea le Alii e le Atua, aunoa i matou ma le faatasi mai o lou Agaga Paia, e faia fua lava a matou feau. Afio mai e ala lou Agaga Paia, tautoaluaina la matou sauniga ua faia, ina ia o matou faia mea uma lava e faasilisili ai le viiga o lau afio. E ala lava i le Suafa pele o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola le tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi faasino mo i tatou i lenei taeao, ua aumai lea i le Feagaiga Tuai. Tupu Muamua Mataupu e 22, ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e 9. Faafofoga ia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii. Sa latou nonofo i tausaga e 3 ua leai se taua ia Suria ma Isaraelu. Ua oo i le tausaga e 3, na alu ifo lea o Iosefatu le tupu o Iuta i le tupu o Isaraelu. Ua fai atu le tupu o Isaraelu i ana auauna, Tou te le iloa ea o Ramota Kiliata o lo tatou aai lea? A ua tatou nofonofo ua le faoa mai le lima o le tupu o Suria. Ua fai atu foi o ia iā Iosefatu, Ta te o atu ea ma au i le taua i Ramota Kiliata? Ona fai mai lea o Iosefatu i le tupu o Isaraelu, O au nei e pei o oe lava. O lou nuu e pei o lou nuu. O au solofanua e pei o au lava solofanua. Ua fai mai foi Iosefatu i le tupu o Isaraelu, Se i e fesili i le aso nei i se afioga mai le Alii. Ona faapotopoto mai lea e le tupu o Isaraelu o le au perofeta, pe 400 o tagata, ma na fai atu ia te i latou, Ou te alu atu ea i Ramota Kiliata e tau ai le taua, pe ou te nofo? Ona latou fai mai lea, Ia e maliu ae, auā e foaina mai ai e le Alii i le aso o le tupu. Ona fai mai lea o Iosefatu, E le o i inei ea ma se perofeta a le Alii, ina ia tatou fesili atu ia te ia? Ona fai atu lea o le tupu o Isaraelu iā Iosefatu, O le tasi tagata foi o Mekaio, o le atalii o Imila, tatou te fesili atu ai i le Alii. A ou te inoino ia te ia, auā na te le vavalo mai ia te au i mea lelei, a o mea leaga. Ona fai mai ai lea o Iosefatu, Aua le fetalai faapea mai le tupu. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau, faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, tumau ia te Ia le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina. Tupu Muamua Mataupu e 22, ua ou faaaogaina le fuaiupu e 5 e fai ma matua e faapea lona faitauina. Ua fai mai foi Iosefatu le tupu o Isaraelu, Se i e fesili i le aso nei i se afioga mai le Alii. O le autu o mafaufauga faaleagaga mo lenei taeao e faapea, maimau le taimi o au feau ma au galuega pe a aunoa ma le Atua. E maimau le taimi i au feau ma au galuega pe a aunoa ma le Atua. O le tala sa faitauina, o le tala le feutagaina a Iosefatu le tupu o Iuta ma Aapo le tupu o Isaraelu. E uiga i le toe fia maua mai o Ramota Kiliata, se tasi o aai e patino iā Isaraelu mo tagata Eperu. Lea sa faoa e Suria. O le oo ifo o Iosefatu iā Aapo le tupu o Isaraelu, ina ia tutū faatasi mo le toe maua mai o lea faasinomaga mo tagata o Isaraelu. A o le ala lea o le faapotopoto mai ai o perofeta vavalo uma a Isaraelu e le tupu o Aapo, se i aumaia se fautuaga, se i aumaia se vavaloga pe ua talafeagai i lona alu ae e toe fao mai Ramota Kiliata. Ua fesili i se fautuaga mai faataulaitu, perofeta vavalo o le nuu, ma o latou atua mamate, ae le se i mafaufau lava Apo, o ia o le tupu nuu o le nuu filifilia a le Atua. E le gata i lea, a o lea foi ua atagia ai le tulaga ifo i tupua o lenei tagata o Apo. O lo o manino ai foi o lona avea ma tupu o Isaraelu, ua le o se faatusa o se taitai lelei, aemaise lava o le nuu o le Atua. Mo le talaaga lava ia o Isaraelu ma le faasolo mai o tupu, ai lava o le tupu aupito sili lea ona faatigā i le Alii. Aua o ia lava le tupu na faia le tupua o Asaira mo le nuu uma o Isaraelu. Peitai o le mea ua manino ma malamalama lelei, o tofiga ma tiute ua valaauina ma totofi ai le tagata, o tofiga lava mai le Atua. O le faatinoga foi o ia valaauina eseese, o le auaunaga lava mo le Atua. Mo Aapo lava la ia ma le faatinoga o lona valaauina, o se auaunaga maimau le taimi. Aisea? Leaga ua ia faatino le galuega ma le valaauina a le Atua i lona malosi ma le faamoemoe i manatu o tupua mamate o le nuu ma le auvavalo faataulaitu. Talofa i le faatinoga o le feau ma le galuega. Ae ai ana faamoemoe ma faalagolago i le taitaiga a le Agaga o le Atua, se manu e atoatoa ma lelei. O lo o taua, taua foi i le tala sa faitauina, o Mekaio, o le tagata o le Alii i totonu lava ia o Isaraelu. O ia o le perofeta a le Alii, mo le faailoa atu ma le tauina atu o le finagalo o le Atua i ona tagata, mea e finagalo ai le Atua. E manino lava ma malamalama. O ia o se auauna a le Alii sa le i faamoemoe i ai le tupu o Apo i se mea e fia fesili atu i ai. Fai mai Apo, o mea uma e fesili i ai ia Mekaia o le auauna a le Alii, e ita i ai. Leaga e le tutusa lona manao ma lona manatu i le tali e tuuina mai e Mekaia o le auauna a le Atua. O le ala foi lea na le fia manao ai Apo e aami le auauna a le Atua e fesili i ai, e tusa ma le fesili ua tulai mai, pe alu pe nofo. E talitonu foi le taofi, foliga vaaia ia o auauna a le Atua, talofa e. Le gapatia ai ma le galuega a le Atua, tautiga e tau atu le finagalo o le Atua, ae mumusu mai ai tagata, ona e le fetaui ma le manaoga o lo o manao i ai le loto o le tagata. I le ma le isi, o lo o tausolomua lava i taitai o aiga, taitai o nuu, aemaise o atunuu. Atonu o se faamanatu taua foi lea mo i taua i lenei taeao, a o sauni ai i feau amata o lenei aso, aemaise foi o galuega o lenei tausaga ua amatalia. O le fesili a Apo ma Iosefatu, o taitai o Isaraelu ma Iuta ia Mekaio le tagata o le Alii, o le ata vaaia o le mea lena sa tatau ona fai. O taitai o atunuu sa tatau ona fesili ia Mekaio. Fesili lava lea i le Atua e faigofie ma atoatoa ai le faatinoga o feau ma galuega. O le inoino o Aapo le tupu o Isaraelu ia Mekaio le auauna a le Alii, o le isi lea faigata o lo o taoto i le faatinoina o feau ma tofiga a le Atua i le tagata. O lo o aumai ai se ata o le taitai teena le finagalo o le Atua. Ai lava o le ala lea ua afaina ai le soifua o nisi o auauna totofi a le Atua, ona o lo o tausolomua mai mauga le faapalapala i le finagalo paia o le Atua. Samoa e i lenei taeao, aemaise o le tau amata o lenei tausaga i feau ma tofiga ua totofi ai lou soifua ma lou ola, ua leva ona aoaoina i tatou uma i le talalelei e faapea mai, faamuamua ma faalagolago i le Atua, e leai se mea e faigata ia te Ia. O lona uiga foi la le atunuu e ma le au faafofoga tapuai, e le o finagalo le Atua ina ia lafo i o ta tauau se mamafa i o ta faiva ma o ta nafa. Ae mo le tagata galue ina ia faamoemoe i le Atua, ona mama ai lea o ana galuega. E mafua foi ona lagona le iuleo o le pologa ma le tigaina, ona ua faatino le auaunaga a le tagata ma faamoemoe i lona lava malosi ma le iloa mai se isi mea ae le tuu i le Atua ma Lona Agaga e faigofie ma mama ai. Na lamatia ma faaumatia Aapo e tusa o le taunuuga o le tala, ona ua fai tupua ma ona atua, a ua lafoai le Atua o Isaraelu o le Atua soifua, o le e ona le malosi ma le ola. Sa le i faigofie foi le faatinoga o le galuega a le Atua e lo tatou Alii o Iesu, ona o le leaga o le tagata, aemaise ai ona ua suamalie i tagata le ola i le agasala. Peitai, na atoatoa le galuega a le Alii o Iesu ma tau lona faamoemoe ina ua faamoemoe i lona Tama na manumalo ai e ala i le faaolataga. Ona o Iesu. Amene. 305 le pese, o le a tatou pese ai. Thank. tatou tatalo. Le Atua lau afio lo matou Tama e, o lau afio lava ua lelei ai lenei aso ua e aumai. Ua matou molimauina ma le agaga faafetai, aua o lau meaalofa lea i lo matou ola. Ua onomea ai ou tagata faatuatua kerisiano, faamanuina ma sulaina lou alofa ma lou agalelei, aua ua molimauina lou alofa silisili ese, e gata i le soifua o lou atunuu, a o so matou ola vaivai. E fafagua ai le soifua ma so matou ola, le malamalama o lenei taeao fou, o le aso fou ua e foai mo i matou. Ua matou i ai i manatu ma lagona fou, le malosi ma le ola fou mai lau afio. Faafetai tele lo matou Tama. Mou malie atu le pogisa, momoe ma malolo, tofafa lou atunuu, fai malologa ou tagata. Aua se faasiligamalosi, a o feagai ai ma feau ma galuega e le gata o lenei vaiaso, lenei aso, a o lenei foi masina ma lenei tausaga, feau amata o lenei tausaga. Faafetai tele lo matou Atua, aua ua matou i ai lava i le alafai i lou filemu. Se manu lou alofa, na tausia ma leoleo ai o matou tagata, a o matou i ai i faigamalologa. Faafetai i lau meaalofa taua o le ola, matou manavaina ma mauaina, maua atili ai lava le ola. O le meaalofa a lau afio na e foai, aua ua e manava ia i matou, le ola o lau afio lea. Faafetai tele i lou fesoasoani mai, i lo matou vaivai ma lo matou le iloa o se mea. Ua fai lava lou Agaga Paia ma fesoasoani sili i lo matou faatauvaa. E le gata i lea lo matou Atua, ua matou faitau i le aoao mai a lau afio e ala i au Afioga Paia, tapasa i o matou ala, faamanatu i o matou tagata uiga moni o lou finagalo, a o se taiala sili foi lea, a o matou usuai ai i feau ma galuega o lenei aso. Viia lau afio lo matou Atua, i lenei talalelei ua e foaina ma faatalaleleiina ai o matou tagata, a o matou laueleele ma lenei atunuu, ma le lalolagi atoa. Ua matou iloa manino ai le va fesootai o le tasi i le isi, sili le va fesootai ma lau afio, o lo matou Atua silisili ese, o le Atua mamalu, o le Atua pule aoao. Matou lagona foi le loto faafetai i le poto ma le atamai, a o taleni ma agavaa eseese ua e faameaalofa i le tagata. Nei ua matou galueaiina nisi o taleni e ala i tofi ma valaauina, atinaeina ai o matou aiga, o matou nuu, o matou ekalesia ma aulotu. Sili ai le atinaeina o lau talalelei i so o se vaipanoa. O matou tatalo pea le Alii e lo matou Atua, i lou tamaoaiga faasoa i o matou lima. Mafai ona avagalima le tagata lava ia i le faamalieina o manao i so o se mea lo matou Atua. E ui lava ina i ai nisi o nai o matou aiga, o nai a matou uo ma paaga, a o nisi o lenei atunuu, le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao, o feagai i lenei taeao fou i le loimata maligi ma le loto faanoanoa, ona o so o se mafuaaga ma so o se pagatia. Le Alii e lo matou Atua, e le itiiti ai lava le loto faafetai, aua ua sili atu lou alofa ma lou agalelei, ma mea uma lava ua e faia o vavega i lo matou ola, nai lo mea matou te tiga ai. Matou tatalo pea le Alii e, anoanoai au faamanuiaga e te faamanuia taitoatasi ia i matou. E le gata i lea, a o a matou feau, feau faale-talalelei, feau faale-atunuu i totonu o faigamalo, le gata i lea o feau faaleaiga i totonu o aiga ma nuu ma afioaga. Le Alii e lo matou Atua, ua matou faafetaia i mea silisili o mea uma lava ua e faia i lo matou ola. Ae sili ai le loto faafetai Iesu Keriso o lou Alo pele toatasi, a ua foai lava, ina ia faia le faaolataga, le faaolataga ua matou sapi ai nei, e ala i lona maliu ma lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, a ua fai lava foi lea ma alalaupapa, matou te sopoia atu ai lenei ola ma lenei lalolagi, agai atu i le ola faavavau ua saunia ma tapenaina e lau Afio, ina ua matou maua le loto salamo ma le faatuatua faamaoni e tumau i lau Afio. Faamanuina pea lou Suafa Paia le Alii e lo matou Atua e o matou tagata. Ae paga lava lea, lenei atunuu o le matou ifoga o matou tagata vaivai, o tagata agasala. Ua le lilo lava se mea, sa matou tu, sa matou aga, ua oo lava foi i mafaufauga lilo o matou loto. Silafia uma lava e lau Afio le tagata taitoatasi. A ua matou tautino lava faatasi ma lou atunuu ma le au tapuai i lenei taeao. Le Alii e se i e alofa mai, faamagalo i o matou sese. Matou tootutuli, tulivae o matou loto, faamaualalo i o matou tagata. Le Alii e lau pule aoao, alofa mai. Avea lava le toto paia o Keriso, faamama ma faafouina ai lo matou ola, ina ia fou ma paia o matou tagata, mo lau afio ma au feau. Le Alii e lo matou Atua, fesoasoani mai, aua o le tagata lava ia e vaivai. O matou manao mo lau afio se i alofa talia la matou ifoga nei, faatasi ma lou atunuu. Talia faatasi mo matou loto mo matou agaga i luma o lau afio. O matou tatalo le Alii e lo matou Atua, matou te lalafo i ou aao agalofa, feau ma galuega o lenei aso. Sauni lou atunuu i le faatinoina o valaauina eseese, fea lava se nofoaga, luga o ala televavave, i luga o le sami, i luga o le laueleele, i luga o le ea, totonu o aiga, o nuu ma afioaga, totonu o ofisa ma fale faigaluega, i totonu o lau talalelei, so o se fatafaitaulaga, le Alii e ua lau afio lava e atoatoa ma lelei ai a matou feau. O matou tatalo ina ia fesoasoani mai le agaga o lau afio i o matou loto, aoaoina o matou tagata, ina ia o matou mautinoa ma faamoemoe tasi i le agaga o lau afio, taunuu manuia ai a matou feau. Matou tatalo foi mo nisi o lou atunuu ma le au faatuatua, o feagai ma faanoanoaga, o feagai ma fita ma faafitauli e tutupu i le ola, o feagai foi ma le le mautonu i lenei taeao fou, e i ai ou aao alofa, e i ai le fesoasoani a lou agaga ia i latou. Aapa ane aapa ifo ou aao agalelei, e te fesoasoani ma laveaina i latou mai so o se faigata. Le Alii e lo matou Atua, matou tatalo foi, o ai o faataotolia i so o se gasegase, totonu o aiga, i totonu o fale, i totonu o so o se maota gasegase, e i ai au faamalologa le Alii e lo matou Atua. Feau tauamata o lenei tausaga, le gata i le talalelei i lau Ekalesia Aoao, faapenaina foi i totonu o lenei atunuu ma le faigamalo, e i ai lou filemu. Taitaiina mea uma lava i le Agaga Paia o lau Afio, sao ma uli ai le faatinoina o feau ma galuega. O nisi na o matou matou tatalo le Alii e lo matou Atua. Faatasi ma tatalo le leoa i le loto o le tagata, faatasi ma le tatalo o lou atunuu, matou te ofo atu i ou aao agalelei e te alofa talia mai. O matou ole ma laau i le Suafa pele o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. E tuma mai ai o matou luga uma nei, luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi uma lava. Le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, mafutaina i matou taitoatasi e le mafutaga mafanafana ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.